U ovom sistemu sadnje u motivacionoj biobašti, koja je zonirana bašta sa permamodelima, ja kulture delim na čuvare mesta, dakle apsolutno sporedne kulture, potpuno glavne kulture i kulture koje su uslovno glavne. Te tri kategorije ću vam postaviti sada. Na ovom stolu se nalaze kulture za koje možemo reći da su glavne kulture. Među njima se kriju i uslovno sporedne kulture ili uslovno glavne kulture koje ću nakon toga da vam izdvojim. Ovde nedostaju lubenice i dinje i najvažnije od svega je da razumete kako ćete isplanirati svoju baštu, odnosno šta ćete staviti kao glavnu kulturu. Na kraju ću u epizodi da dam predlog kako ćete iskoristiti prostor, odnosno koje sporedne kulture su optimalni čuvari mesta glavnim kulturama. Dakle, na ovoj poziciji imate glavne kulture. Glavnih kultura je mnogo više nego sporednih u bašti, jer sporedne su čuvari mesta i zato je bitno da te sporedne kulture, odnosno kulture za brzi uzgoj, ubacimo upravo na vreme, dakle početkom marta ili februara ili aprila, u zavisnosti od toga kojoj klimatskoj zoni pripadate, kako biste uopšte mogli da obavite adekvatnu smenu kultura. Idemo redom. Glavne kulture: patliđan, kupusarice, praziluk, paradajz, svi krastavci, sve paprike, cvekla, kukuruz, luk beli i crni za staru berbu, sve tikve duge loze, soja edamame, blitva, mrkva, šargarepa, visoke boranije, svi pasulji, sočivo, ovde spadaju još i bob, slanutak koji nisu tu, niske boranije, sve začinske biljke u bašti i ovde nedostaju dinje i lubenice. Neka mi oproste biljke koje sam zaboravila. Da, fizalisi, tomatilo i anske jagode. U tikve duge loze spadaju lagenarije i lufe. One su takođe glavne kulture. Takođe ovde među mahunarkama kao glavne kulture nedostaju bob i slanutak. Bob i slanutak, za razliku od graška, su glavne kulture. Dakle, to nisu čuvari mesta glavnim kulturama zato što su u pitanju biljke duge vegetacije. Svi pasulji su vam glavne kulture zato što je njihova vegetacija znatno duža od boranija. Zatim, sočivo je glavna kultura i treba da se osuši da biste ga brali. Soja je glavna kultura jer je vegetacija soje znatno duža od, recimo, vegetacije graška, bez obzira što beremo mladu soju kao edamame. Sve ove začinske biljke u ćošku štitarke su glavne kulture. Peršun, paštrnjak, peršun listaš, celeri i mrkva spadaju u strogo glavne kulture. One nemaju čuvare mesta zato što se inače ove kulture rano seju u bašti, ne podnose visoke temperature. To su biljke, pa možda čak i najduže vegetacije zato što dvugodišnje daju seme. Blitva vam je uvek strogo glavna kultura zato što je u pitanju kultura koja je 2 godine ostaje u bašti. Nemojte da je mešate sa spanaćem zato što blitvu režemo, spanać beremo, odnosno čupamo iz korena i ono što je najvažnije, ovo je glavna kultura koja treba da ima vrlo dobru poziciju u bašti zato što će tu ostati pa 2 godine. Sistemi za brzi uzgoj su za većinu nepoznanica zato što na kanalu imate playlistu modeli za brzi uzgoj. Autor sam više od 35 modela za brzi uzgoj. Zapravo oni su nastali zato što se sistem sadnje tada kada sam počinjala meni nije dopadao. Posejete jednu gredicu, nakon toga uberete kulture i ta gredica ostaje prazna. To nije funkcionalno iz više razloga. Pre svega niste dovoljno praktično ostvareni, a nakon toga sami permamodeli ili zemlja na kojoj nema biljaka, dakle nema korena, postaje mrtva zemlja. Hajde prvo da ponovimo priču o kulturama za brzi uzgoj. U kalendarima to je definisano kao zona brzog uzgoja i tada u kalendarima stoji da počinjemo sa setvom zone brzog uzgoja. U zonu brzog uzgoja spadaju vam rotkvice, ali i tu postoje turnusi. Zatim rukola, spanać, sve salate, matovilac, luk za mladu berbu, ne staru berbu, sada ću vam razdvojiti, i grašak. Da bi rotkvice bile kulture za brzi uzgoj, potrebno je da pravilno birate sorte. Non plus ultra, Slovana, Guardi i Saksa su zaista kratke vegetacije, tako da one jesu čuvari mesta glavnim kulturama. Sve rotkvice, bilo koju sortu da kupite, učestvuju kao sporedne kulture, dakle čuvari su mesta glavnim kulturama. One se beru i nakon berbe vrlo brzo, već tamo negde početkom maja
maja procvetaju. Spanać je uvek sporedna kultura, osim kada birate Malbar spanać ili novozelandski spanać ili nekakve višegodišnje kultivare spanaća, tada su glavne kulture. Sve salate su sporedne kulture. Da bi luk bio sporedna kultura, potrebno da ga sejete na poseban način, sada ću vam pokazati i kako. Luk za mladu berbu nalazi se u sistemima za brzi uzgoj. Taj luk može da bude i crni i beli, šta god želite da jedete kao mladu berbu. On je samo čuvar mesta glavnim kulturama jer njegova vegetacija je zapravo kratka. Počinjemo berbu mladog luka već tamo početkom aprila. Do kraja maja ovaj luk ste već skinuli sa gredice. Kada planirate luk kao glavnu kulturu, jako je bitno da dobro pozicionirate te gredice. Na ovim mestima luk se sadi retko, nad nekih 10 cm. Vidite kako je ovde ubačen luk. Možete da ubacite koji god luk želite, ali taj luk se ne bere. Dakle, nema onog sistema kao što je ja ću da proređujem luk berbom, jer na taj način tagujete zonu za lukovu muhu. Ovaj luk samo malčirate i ne dirate uopšte dok ne izvadite glavice. Jednaka je situacija i sa belim lukom koji se nalazi na ovom perma modelu. On je glavna kultura i ono što povezuje ova dva luka jeste što i jedan i drugi upadaju u jesenju zonu. Najvažnija je smena kulture jer luk jeste glavna kultura, ali iza njega imam ponovo još jednu glavnu kulturu. Iza belog luka kompletna smena kulture je jesenji brzi uzgoj. Iza crnog luka smena kultura Rotkvalend. Sve to ide od 15. jula. Dakle, najvažnije od svega jeste da isplanirate dobro koja kultura će vam biti glavna i kako ćete smeniti tu kulturu nakon toga, jer svaka kultura ima svoj početak i kraj, to se zove dužina vegetacije. A sada želim da dobro pogledate ovu sliku. Svuda se ovdje nalazi prolećni brzi uzgoj. Dakle, ovo je zona brzog uzgoja dinamika 7. Na ovim pozicijama nalazi se beli luk kao glavna kultura, crni luk kao glavna kultura. Šta povezuje ovaj sistem? Jesenji brzi uzgoj. Iako vam se na prvi pogled čini da je ova kombinatorika mnogo komplikovana, zapravo suština jeste učenje i poznavanje suštine biljaka. Suština svake sorte i biljke jeste njena dužina vegetacije. Jer ovo o čemu ja govorim jeste kruženje brzog uzgoja u bašti. U bašti igrate šah. Sve je igra šaha. Morate da isplanirate svaki naredni potez kako biste znali šta njemu prethodi. Ja ću iza mene imati kompletan brzi uzgoj. To je 40% više hrane. Optimalno za zalivanje zato što mi je voda blizu. Nakon toga smenjujem kulture. Ovdje će biti glavne kulture, a na ovoj poziciji brzi uzgoj. Brzi uzgoj postavljamo u julu mesecu kada je jako toplo, uglavnom nemamo padavine. Dakle, jako mi je bitno da je voda blizu. Kao što ste mogli da vidite, iza crnog luka planiram Rotkvalend. Rotkvalend je fantastičan izum zato što objedinjuje dve kulture sa istim uslovima, rotkvice i rotkve. Rotkvice ubacujemo 15. jula, tada vadimo crni luk, a rotkve kao sadnice 1. avgusta. Svoje prve rotkve počela sam da berem tamo krajem septembra i evo sada je 20. februar, ponovo berem punu korpu rotkvi. Iako možda ne volite da jedete rotkve, rotkve su pune sulforafana, istražujte malo na tu temu i od njih se prave fantastični preparati za zaštitu biljaka. Inače, rotkve su vam glavne kulture u bašti. Matovilac je deo brzog uzgoja, uvek je sporedna kultura. I sada priča o grašku, jer je najčešće pitanje kada idemo sa direktnom setvom graška u učionici. On je deo sistema za brzi uzgoj. Kada dam signal da sejemo brzi uzgoj, tada sejemo i grašak direktno istog dana. Kontinent počinje 1. marta, planine 1. aprila, primorci od 1. februara i oni su već u setvi. Ali grašak je sve jedna sorta koju birate, sporedna kultura, dakle čuva mesto glavnim kulturama, ali u zavisnosti od njegove visine, od dužine vegetacije, čuvaće mesto različitim kulturama. Grašak koji zahteva postavku mreže Senator, Kelvedon, Džof, Telefon, to su sve visoke sorte graška. Oni imaju smenu kultura, a to su krastavci, kornišoni ili salatari mogu da dođu u obzir. Smena je tamo negde krajem jula. Dakle, glavna kultura je krastavac. Niske sorte graška, mali provansalac,
Belac, čudo Amerike, uvek imaju zanimljivu smenu kultura. Iza njih ide praziluk i sve vrste kupusarica iz majskog rasadnika, zato što za ove sorte nije potrebno stavljati mrežu i uvek se pozicioniraju na početku i na kraju permamodela. Po ovome što ste videli bi zaključili da su sistemi za brzi uzgoj sporedne kulture, dakle nisu glavne kulture, čuvari su mesta glavnim kulturama. Ali postoji neke kulture koje se definišu kao glavne, koje zaista i jesu čuvari mesta nekim novim kulturama. Dakle, i među tim glavnim kulturama imamo podkulture, ali tada je jako bitno da uđemo u sortne turnuse. Iznenadit će vas da među kupusaricama imamo uslovno glavne kulture. Jako je bitno poznavati dužinu vegetacije nekih kultura da biste znali kako da ih pozicionirate u bašti. Ja sam ovdje stavila samo 3 kulture, ali sve vas bih zamolila da pogledate kalendare za decembar. Dakle, mi smo seli sve vrste kupusarica i sada je važno da znate da vam je kelj uvek glavna kultura, jer kelj kada ubacite u aprilu ostaje do kraja godine u bašti. Raštika vam ostaje 2 godine, kao što su i svi lisnati keljovi. Brokula, prokelj, karfil će ostati do kraja sezone, jer njihovo vreme je na kraju sezone, ali ovdje imamo priču o kelerabama i kupusima. Kupus, ditmar rani i keleraba spadaju u uslovno glavne kulture ili uslovno sporedne, zato što imaju kratku vegetaciju. Zapravo ditmar uklanjamo već tamo krajem juna, početkom jula, a kelerabe također završavaju negde početkom jula i tada vam je mesto oslobođeno za smenu kultura, a to je uglavnom niska boranija. Sada spajamo 2 uslovno glavne kulture. Dakle, u vašem sistemu planiranja bašte niska boranija je mesto koje vam obezbeđuje da u samo jednom redu proizvedete veću količinu hrane. Navešću vam primjer. Kada stavite spanać, recimo 2 trake, 2 reda spanaća, oni se gusto sade u brzom uzgoju, vi možete iza njih da uradite setvu boranije. Spanać može da raste i još uvek berete spanać kada ubacujete seme boranije, jer boraniji će taj prostor trebati mesec dana nakon setve, dok ona klija, nikne, razvije koren, vi dalje berete spanać. Ali kada oberemo, odnosno imamo 3 berbe niske boranije, mi iza niske boranije možemo da stavimo bilo koju kupusaricu ili eventualno praziluk. To sve zavisi od toga koliki prostor imamo i kakav je koncept čitave gredice. Dakle, imamo 3 kulture na jednom mestu, umjesto recimo samo jedne ili jedne. Sada smo došli do tikvice i iznenadit će se da tikvice mogu da budu uslovno glavne ili uslovno sporedne kulture. Dakle, jednako kao i boranije, ako pametno birate, mogu da budu čuvari mesta za neke nove kulture. Zapravo, ovdje sam postavila jednu sortu tikvica bolonjeze koja ima 65 do 70 dana dužinu vegetacije, dakle od setve do berbe. I u pitanju je kultura koja se kratko zadržava na vašim gredicama. Zapravo imate nekakvih berbi od 7-8 tikvica sa jednog grma i to je sasvim dovoljno da tu tikvicu nakon toga uklanjate sa gredice. Materinsku biljku ostavljate samo jednu negde u ćošku ako želite da ostavite seme, ali taj prostor će biti oslobođen vrlo rano. Zapravo optimalno tamo negde 15. jula kada počinje jesenja setva. Ono što je važno, naša tikvica ima predkulture, to je kompletna zona brzog uzgoja. Grašak može biti na početku i na kraju, ali on nije čuvar mesta tikvicama. Dakle, imamo rotkvice, matovilac, spanac, salate, rukola, mladi luk, sve to čuva mesto našim tikvicama, jer iako niste obrali ovaj brzi uzgoj, tikvice ubacujete kao seme tamo negde krajem aprila, početkom maja, dok ona nikne, dok se razvije. Zapravo taj prostor tikvici treba tek mesec dana nakon setve. Ali iza naše tikvice imamo fantastičnu smenu kultura. Sada ćete da zamislite da ste obrali svoje tikvice, sada ćete ukloniti. Ona ulazi direktno u jesenju zonu koju postavljamo od 15. jula. Tu može da dođe u obzir niska boranija, pa i visoka boranija ako nemamo ni jednu visoku kulturu.
pored tikvica i ono što je najvažnije, jesenji grašak. Koje su dalje kulture uslovno glavne ili uslovno sporedne? Cvekle, zato što ako pametno birate sorte, cvekle su čuvari mesta nekim novim kulturama, jer iza samih cvekli možete da smenjujete fantastično ili istu kategoriju plodoreda ili može da bude treća kategorija plodoreda u zavisnosti od pozicije cvekle u bašti. Zapravo imate vrlo ranu sortu, egipatsku cveklu, koja je čuvar mesta svim kulturama jer nju uklanjate vrlo brzo iz bašte. Dakle, cvekla vam može biti glavna kultura da ostane do kraja sezone, kao što je recimo cilindra koja ima najdužu vegetaciju, ali ako pametno birate, vi ćete sa istog reda iza cvekle da berete salatu, mladi luk, možete da ubacite blitvu, a možete da ubacite bilo koju mahunarku. Iznenadit ćete se da i mrkva, odnosno šargarepa, može biti uslovno glavna kultura ako pametno birate. U prošloj epizodi dve idealne kombinacije za mrkvu koje štite od mrkvine muhe, ja sam pričala o sortnim turnusima mrkve, pogledajte da bi vam bilo jasno o čemu se radi. Dakle, mi ovdje imamo dve mrkve najkraće vegetacije, u pitanju je pariška i šantene mrkva. Uvek biram šantene zato što je to fantastična letnja mrkva, to je ona mrkva koju berete leti. Najkraća vegetacija, već tamo krajem juna, početkom jula počinjete berbu mrkve, to su male mrkvice i onda naravno prerađivanjem onda vrlo brzo raste i vi već sredinom jula pa do kraja jula možete imati slobodan red. Taj red se može popuniti niskim boranijama ili bilo kojom grupom, odnosno bilo kojom sortom ili vrstom iz druge kategorije plodoreda. Iza toga može da ide fantastično bilo koja rotkva, ulazimo već u sferu priča o rotkvalendu, ili salata, različiti lukovi, eventualno blitva. Sada ću vam pokazati na licu mesta kako to zapravo izgleda kada imate sporedne i glavne kulture. Sporedne kulture ovdje su posejane. Kompletna ova gredica, odnosno ovaj sistem za brzi uzgoj je postavljen u epizodi dve idealne kombinacije za mrkvu. To je prethodna epizoda i pogledajte da bi vam bilo jasno o čemu pričam. Ovdje se nalaze dva reda crnog luka. Oni su čuvari mesta glavne kulturi. U pitanju je niska boranija. Ovdje sam posejala mrkvu, ona je glavna kultura u startu. Zatim imamo brzi uzgoj koji je čuvar mesta kupusu ditmarani. Zatim ide grašak, telefon koji čuva mesto krastavcima. Nakon toga ponovo brzi uzgoj čuva mesto kelerabama, mrkva kao glavna kultura i soja, edamame, njoj čuva mesto crni luk mladi. Ali to nije sve. Sada ćemo pričati o visokim glavnim kulturama, zato što vaša bašta treba da bude i hraniteljica, ali i prizor. Zapravo u jednom trenutku ja se okrenem, pogledam svoju baštu i kažem koja sam ja sebi umetnica. Mi istovremeno kreiramo i prizor. U bašti postoje glavne kulture koje su visoke i zahtevaju nosače, sve osim kukuruza. Kukuruz je nosač visokoj boraniji. Pored toga, visoke kulture su laginarije i lufe. Zato ako želite da vam idealan pogled bude sa ove strane, mreže i visoke kulture stavljat ćete svuda okolo. Jedino se kukuruzi mogu naći uvek u integralnim sistemima zaštite.